Tuihsun ah hitawk ih Baibal bung cang ka rak hrilnak bik cu kan khua kan ram ah kanmah nunnak khalah hin tui kan dinhmun hnakin cak sinsin Pathian in hman duhnak in nei a si tiah ka zum. Tui nangmah le keimah in hman hnakin, kan sinak hnakin cak sinsin, tam sinsin Pathian in Jesuh Khrih ah thluasuah malsawm in peksak ciami a um a si tiah ka zum. Cumi cu Thuthianghlim ih in simmi khal a si. Cun tuihsun ah sermon bung hi a tlangpi kan thutlangpi khaikhawm kan pek a si len cu thilmak tam sinsin a tuah ding a ti. Cumi cu thilmak tam sinsin tiah kan ti thei. Nangmah ih nunnak ah zumtu Pathian fate Khrih zumtu kan si hnuah kan sung ihsin Pathian in thil tampi tuah duhmi a nei ruangah a si. Sihmanhsehlaw hihi zumtu kan si hnuah voi tampi cu kan nunnak ah kan fiang lo ruangah Pathian kan zum kan ti nain kan sung ihsin Pathian huham cahnak lang thei loin a thluasuah malsawm kan nunnak ah rah suak thei loin kan um ṭheu. Voi tampi cu kawhhran dan le dun in in awk thluh ih leitlun nunphung in in awk ih sal sungah kan tang. Voi tampi kanmah ih ruahnak in a si thei ding ti kan zumnak in in khal sal sungah kan tang ih Pathian Thlarau in mangbangza a tuah ding kha a dal ṭheu. Curuangah cu zumtu pakhat kan si hnuah voi tampi kawhhran sung khalah phunzainak nan hmu ding, mibur lakah cozah thawi pehpar leitlun community society khalah sila Pathian fate sin a cingin kan ral tla hi kan ṭih tuk ṭheu. Kan harsatnak tla hi kan ṭih tuk ṭheu. Kan tlunah a thlengmi tla hi kan duh lomi voi tampi hi kan theithiam lo ṭheu. Curuangah kan kiangkap ah unau kha duhdawt thei lo khawpin voi tampi kan um ṭheu. Curuangah tawk Ca Thianghlim a simmi cu zumtu, keimah ih zumtu cun ziang an si ding, ziang an tuah ding timi hi tuihsun ah fiangte kan thei ding a ka duh. Zohhnik uhla zumtu kan si hnuah ziangtluk tiang ha kan sungah Pathian in hna ṭuan ti hnan Pathian in ziang ha i pek ding ti ruahnak thla kan cam tik kan thleng a ṭul ka ti ringmi ka nolh sal ding. Thla kan cam tikah Bawipa i damter aw, Bawipa i pe aw, Bawipa thluasuah i pe aw, Bawipa i ṭhatter aw, Bawipa i keimah, keimah, keimah hrangah thla kan cam ring. Hitawk Jesuh ih simmi cu thilmak tampi in tuah ding cu nangmah hrang kha a lo tumter ding ih pi 5 sang kha pi 100 ah a lo cangter ding tinak si lo. A let tampi na sang ziauziau ding tinak si lo. Na sam kha tam ciamco ding tinak si lo. Nangmah hrangin minung tampi in thluasuah an co ding. Thilmak tampi kha leitlun minung hrangah le Pathian hmin sungah a hma tuah ding tinak si. Curuangah cun leitlun kan nun hi zumtu hrangah cun Bawipa Pathian thluasuah i pe aw timi hnakin i pek ciami sung Bawipa i hmang aw, thil tammi leitlun minung tampi hrangah nun a si. Himi a hrampi bik kan ṭhet ṭheu ruangah a si. Cun tuihsun ah hitawkah keimah ih zumtu pawl cu a ti. Jesuh zumtu pawl cu zoso an si sila? Jesuh zumtu pawl tampi kan sim nawn lo ding, himi thu ah kan sim sila kan tumtahnak kan ṭhat pang. Hitawkah a simmi cu keimah ih zumtu cu ka tuahmi a ti, Jesuh ih a tuahmi pawl kan zoh sal sila kan thei. Leitlun Jesuh ih a tuahmi cu a hmaisabik ah a tuahmi cu ziang a si tile leitlun rundam dingin, leitlun sualnak sungah run an tangtami rundam dingin amah Pathian sinak hmuahhmuah cu a tanta ih Pathian sinak kha he empty himself a ti. Kenosis, empty himself, no pakhat sungah tidai khi na thleh thluh a sungah tidai fangkhat hman um lo, a ro ṭheimi, khuat a lawngmi vek khi si. Amah le amah a lawngter ṭhei leitlun ah a ra, tangdornak in pai thuhnuai ah a nung ih thih tiang tang a dor a ti. Keimah ih zum, a cuti cun leitlun a rat tikah cumi cu a tuah hmaisakmi si. A tuah ṭhei hnuah leitlun ah ziang a tuah tile hitawk John sungah bung 14 hlan a tuahmi pawl mina kaitho, Lazarus thina kaitho, mina a tidam ih cun khawsia pawl a dawi ih leitlun ah thilmak tampi a tuah. Curuangah tuizan tuihsun caan ah hi fundamentalist, cessationist an ti. Cumi pawl in hi tidamnak hi um nawn lo ti zirhnak tla hrekkhat an ti. Cumi cu Bible sungah tidamnak a um nawn lo timi khui hmanh a um lo. Anmah ih Bible an lehlinnak men a si. Jesuh Khrih hi ṭongkam a simmi tuihsun tiang a dik ih a hmaanmi a si. Keimah ih zumtu cun keimah ih tuahmi an tuah ding, ka tuahmi hna tampi an tuah ding a ti. Curuangah Bible sung example tampi kan hmu cu mithi kaithawh theinak siseh, mina damtir theinak siseh, zumtu pawl sung ihsin, zumtu minung in a tuah si loin Pathian in khai zumtu pawl sung ihsin hna a ṭuan rero lai a si. Amen. Curuangah hi kawhhran sung hi Pathian ih thluasuah a pek ih a hman tikah nangmah le keimah hi kan ṭhang ciamco, kan lian ciamco, mi in in upat ciamco ding ti si lo. Nangmah le keimah sung ihsin minung tampi in rundamnak an ngah lai ding si. Amen. Pathian Thlarau kan sungah hna a ṭuan tikah cumi mangbangza hna a ṭuan lai ding. Jesuh in amah ih a tuahmi, keimah ih ka tuahmi lawng a si lo, keimah ih ka tuahmi vek hi an tuah ding, hi hnak thilmak tampi an tuah ding a si. Jesuh ih leadership policy kan ti ding ih mi a kaihhruai dan hi mangbangza a simi. Leitlun minung pawl cun mi an kaihhruaimi pawl kha anmah hnak ih ṭhangso ding an duh lo. Laimi kan buainak tumpi kan hawl ciamco sal tikah tuiṭum pastor pawl khal in an simsuakmi cu kan hruaitu pawl in an fale anmah kohhran member lala kha anmah hnak i sang sawn ding an duh lo i lamzin an phihsak tikah kohhran ah puakkuai thluhnak si tiah hruaitu pawl in simsuakmi si. Community kha nei ngazi tama pawl in anmah hnak hi a ṭhang sawn, a tum sawn in an duh lo tikah an ṭhen thaunak tiang suak thei. Kohhran kaihhruainak kha kanmah sung ihsin kan fale te keimah hnak in a fim sawn, kei Pathian a hmang sawn pang kei maw ti iksiknak thawn hmun tampi kohhran sungah rak caan Satan in hna rak ṭuan. Curuangah hi kan cah thei lo na, Sian Jesuh cun ziang ti? Keimah i zumtu pawl cu ti, ka dungthluntu 12 pawl a ti maw? Ti lo. Keimah i zumtu cu ti. First century lai ah a dungthluntu amah leitlun a um lai ah a zumtu seh. Hi tuihsun ah kum 1800, kum 1900, kum 2000 hnuah keimah i zumtu cu ziang kohhran ti lo, Baptist maw, Presbyterian maw an si maw, Catholic maw an si maw, ziang si ti lo. Keimah i zumtu cu keimah ka tuahmi hnak thil mak tampi in tuah ding si. Amen. Kannih pawl cu Mirang pawl tla i ropi tuk ah kan ruat i, Mirang pawl i Laimi pawl cu fate tuk ah kan ruat i, Mirang ṭong thiam tla i thupi tuk ah kan ruat i, Thangku Ransu ti Mirang ram ka tlawng ding a ti. "Ei, sap ṭong i thiam em ni a?" an ti. "Sap ṭong na thiam maw si?" an ti. "Mirang ṭong na thiam maw si?" an ti. "Mirang ṭong cu anmah nan thiam si si," a ti. Voi tampi cu kanmah i mi ṭong thiam tla i thupi tuk ah kan ruat i, kohhran ah program tla i thupi tuk ah kan ruat, music tum tla ah solfa key tla i kan thiam ṭha bik kan sak ding cu si ko nain a thupi tuk kan ruat. Cumi nakin keimah zumtu cu ti. Solfa thiam pawl a ti lo, pastor pawl an ti lo, nubu hruaitu ti lo. Keimah i zumtu cu zo kha nan si le ka tuahmi hnak thil mak tampi tuah ding si ti. Nangmah pakhat kha si a lo simmi cu miphun na sinak, ziang miphun, midum mirang maw, ziang vek dinhmun na nei maw ti lo, i zumtu cu ti. Na zum taktak a si ahcun cu Jesuh ṭongkam cu nangmah hrangah a si ti si lo. Zumtu unau pawl, kan thinlung ihsin keimah hmangin Bawipa Pathian in midang a tung ding ding a si timi zumnak kan nei ṭul. Jesuh kan zum tiah keimah hi i thluasuah ding, thil mak ka tuah ding, min in cawimawi ciamco ding a ti lo. Jesuh i a tuahmi cu ziang si ti le amah kha phah hniam aw niam bik ah a um i cuticun minung tampi rundamnak an conak dingah amai nunnak kha pek sawn a si. Curuangah cun tuihsun ah Pathian in nangmah nunnak na pek a si ahcun, nangmah nunnak kha Pathian Jesuh Khrih na pek ahcun, nangmah hmang minung tampi kha thluasuah pek ding thil mak a si cumi cu. Thlarau hell ram i sungta vancung ram thlenter kha thil mak tum bik a si. Thil mak kan ti tikah, pol vek i khi maktarai thil tuah ciam le pol thiamnak kha kan simmi si lo. Mina tidamnak kha tel te cumi hnak thil sunglawi bik cu hell ram i ta, amai ral, Pathian i ral kha Pathian fate canternak, rundamnak famṭha ka mangbang bik a si. Cun tuihsun ah zumtu unau pawl, Bible sungah tetti um maw kan zoh nik ding. Pathian a zumtu pawl, Jesuh Khrih a zumtu pawl nunnak ah hi minung tampi in thluasuah an co maw, mangbangza thluasuah um maw? Amah cu bik ah Abraham i nunnak hi vun zoh nik uhla. Abraham cu fate nei lo, Pathian i kawh tikah fate nei lo, fate nei thei lo, an nu kha cing, kum 90 leng lo si zo. Nangmah sung ihsin miphun tampi ka tuah ding ti. Oh, kan nu le cing zo fawn, ziangtin cu ka tuah thei ding. Kei ka fa ka nei thei nawn lo pi, ka tar zo sisi. Sihmanhsehlaw Abraham i tesinfa Isaac ihsin leitlun miphun tampi in rung suak, Jesuh Khrih Isaac cithlah ihsin rung suak, Abraham cithlah in rung suak, Jesuh Khrih ah miphun arsi zat, vun nel zat in leitlun zumtu pawl an rung ṭhang a si. Jesuh Pathian a zumtu pawl cu a let a za mangbangza in Pathian a hmang a si. Tuihsun ah zoh nik, dungthluntu 12 pawl zoh nik uhla, Jesuh Khrih in kohhran, kan kohhran member zat tluk hmanh i dungthluntu rak hril lo pi. A hrilmi cu 12 lawng si. Ka ti ringring kha cu hmanah 12 lakah pakhat cu mi zu va um kha. Si lo maw? Zu va ti, ukte hla sak ṭheu kha si lo maw? Zu va ti cu nan thei ko lo maw tiah? Sim ṭul nawn lo. 12 lakah pakhat si. Cun ah cun minung kan mal tuk, kan tam tuk, kan fra tuk, kan fim tuk, kan aa tuk timi minung parah hngat awn zianghman ruat ding kan si nawn lo. Zumtu leitlun kan nunah ka duhnak famkim maw kim lo maw, ka duh zawng si maw, hi kohhran hi ka duh zawng si maw si lo tiah hngat awn kohhran member kan um dingmi kha si lo. Bawipa khui tawk ah i umter duh. Zing kan thawh ve tein Bawipa keimah i duhmi kha dil ding si lo. Bawipa na duhmi kan nunah tuihsun cang seh ti thla kan cam dingmi si. Pathian a duhmi pakhat hmanh tuah thei lomi a nei lo. Sihmanhsehlaw duhdawtnak i amah na rian a duh ruangah nangmah khal duhdawtnak amah i duhnak hrangah na nunnak kan pek na duh mi si. Hi kohhran sungah hin lenglam ah harsatnak kan farah ruangah hin Pathian duh tumtahnak dal thei ding ti ruat hrimhrim lo. Nangmah na tisa kha na tanta lo, na tisa duhnak i na nung hrih lai si, nangmah thluasuahnak daltu bik si. Thil dang zianghman Pathian thluasuah lo pek duhmi dal theitu um lo. Nangmah tisa i duhnak na khuaruahnak lawng kha Satan i hman theimi si. A lo bum theimi si. Curuangah cun ziang a ti, Jesuh ka dungthluntu, keimah i zumtu cu amai duhnak kha tan tawk sehla ka dung i thlun seh. Curuangah cun nitin in kan nunnak, kanmah i duhnak kan ngah lo ve ten kan lungawi lo ruangah kanmah i duhnak in kan nung tinak a si. Na duh vek i mi an nung lo tikah, na duh vek leitlun a um lo tikah, na thin a heng sehla nangmah i duhnak hrangah na nung lai ruangah Pathian duhnak si lo tinak a si. Pathian duhnak hrangah na nung a si cun leitlun ah na duh lo bik dinhmun thil a thlen tikah, "Praise the Lord, amen, Bawipa na min thangṭhat ko seh," nan ti thei ding. Cun zumtu pawl hi leitlun an nun tikah an duhmi tisa duhnak a famkim tiah ruat lo. Pathian mi hman pawl hmuahhmuah leitlun an nun sungah an tisa duhnak famkim lo a tam zia cu mangbangza a si. An tisa duhnak cu an tanta i cucun an tisa i duhnak a famkim lo tikah cun Pathian hmin a sunglawi sinsin si. Paul i nunnak tla kha zoh ning, Paul i nunnak kha a duhnak, tisa duhnak a famkim maw? Famkim lamlam hlah i a tisa duhnak cun Israel miphun pawl kha rundam cang co thluh hai sehla ti ka duh ti thlacam, Rom bung 9 sungah thlacam in an hmu ning. Ka taksa in lam seh ti thla voi thum tiang thla ka cam a ti, Corinthian bung 12 sungah an hmu ning. A cang maw cang lo? A par a duh lo bik pawl nitin tein a tong rero lai. Cu lai fang Pathian in mangbangza thilmak Jesuh Khrih in kawhhran tampi a din, Jesuh Thlarau Thianghlim Paul nunnak hmang kawhhran tampi a din suak si. Curuangah tuihsun ah zumtu unau pawl, kan zumnak hi ke kar thlang sim ni uh si. Tui kan tuah kel zarh tinte biakinn ah ra kir sal, ra kir sal, ra kir sal kha si lo, zumtu ti nun cu. Cun nangmah bulpak na zum tikah, himi kan theih sual ṭheu zumtu timi nun hi. Kawhhran member na si le ti si lo. A ṭongmi maw? Kawhhran member thawhlawm na pek tam le ti si lo. Zarhtinte ka khawm ṭheu lo ti si lo. Nangmah bulpak hi Jesuh Khrih ah pehzomnak na nei, Pathian fate na si, na sungah nangmah a lal a si ahcun, Pathian Thlarau in nangmah sungah a lal a si ahcun, nangmah sung ihsin thil tampi a tuah ding timi a sim ciami si Jesuh in. Curuangah cun hitawk a sim ciami, ka sungah Pa a um i, Pa sungah ka um i, nanmah sungah keimah ka Thlarau in ka um i, ka sungah nannih nan um a si. Curuangah Efesian bung 1 cang 19 ah kan simmi cu Jesuh Khrih Pathian, Jesuh Khrih Thlarau, Thlarau Thianghlim kan hnen i a ummi cu ziangtluk thilmak a tuah thei timi hi a ti. Thihnak sung ihsin Jesuh Khrih tisa i a ih lai fangah a kaithotu Thlarau Thianghlim lala kha kan sungah um si ti. Amen. Curuangah cun nitin kan nunnak a hmaan simi kan thawh ve tein tuihsun ah ka thlarau, ka tisa i cross par khenbet i Bawipa nangmah rung lal aw ti ding si. Hi kawhhran sungah Thlarau Thianghlim a lal a si cun mangbangza hi kawhhran sung hna ṭuan thei. Na innsungsang Thlarau Thianghlim a lal a si cun na Thlarau Thianghlim na innsungsang hmang mangbangza thilmak Pathian a tuah thei si. Nangmah i nunnak ah Thlarau Thianghlim a lal a si cun nangmah nunnak hmang Pathian thluasuahnak minung tampi hrangah a lo hmang thei si. Nangmah i na nunnak kha na tisa i lo uk lo ding, Thlarau Thianghlim a lo uk ding, na sungah Thlarau Thianghlim a lal dingmi kha thupi sawn a si. Curuangah tuihsun ah ziang a ti? Keimah i zumtu cun ka tuahmi vek a tuah ding, ka Pa hnen ka feh ding ruangah hi hnak i thilmak tam sawn khal a tuah ding a si ti. Ka Pa sung ihsin a lang dingah ka hmin in nan dilmi hmuahhmuah cu ka lo tuahsak ding a ti. Ka hmin in nan dilmi pohpoh cu ka tuah ding a si a ti. Curuangah tuihsun ah zumtu unau pawl, Pathian hnenah kan dil zo hnu hnuah a cang le cang lo ti cu Pathian kut sungah a ummi si. Ka sim ringringmi kha ziangtin America kan thlen tikah kan buainak bik, kan harsatnak bik ziang si ti le, U Ving i simmi kha nan cing lai maw ka thei lo, reason sia Bible kan zir lai kha. Man chian e nan ṭuan ma kai da ve, da ve pia na ve. Ka fehnak kip ah ka sut vivo, cu lawnglawng an sim vivo. Texas ah kan feh cu thotho, Kentucky ah kan feh cu thotho, Atlanta kan feh cu thotho, Baton kan feh cu thotho. America ram ah nan piannak bik ziang ha si ti le, man chian e nan ṭuan ma kai da ve. Kan piannak bik si. Kan kawhhran sungah hmanchiat kan nei ring, hi kawhhran cuvek si seh, khavek um seh. Ka nupi hnenah hmanchiat kan nei ring, ka nupi cu ka duhdan cuvek cuvek si, ka pasal ziang vek, mi pawl leitlun chin cuvek si. Sihmanhsehlaw kanmah i duhnak cu kan tanta i Pathian i duhnak ke le vorh ding to in ti Thlarau Thianghlim kan nunnak in uk ding kha thupi sawn si. Cun nan sungah ka um a ti, Jesuh Khrih nan sungah ummi nitin te nan thei taktak maw si le zumtu unau pawl? Ruat ṭha si ne. Ka fehnak a Laimi kawhhran pawl ka mangbangmi cu mahte bulpak i thlacam nun nei lo lawnglawng a tomhlawm in zumtu pawl kan rak um. Kawhhran ahcun thuneih duh zet, kawhhran ahcun biaknak lam an taima zet, peknak paih zet, thawhlawm pek zet, mibur thlacamnak cun paih zet nain bulpak thlacam nun an nei lo. Bulpak Bible an siar lo, bulpak thlacam nun an nei lo. Cumi tomhlawmpi kan rak si. A sual ih ka mawhsiatnak si lo, kan sinak vek ka relmi si. Voi tam tuk kan sim zo hi kawhhran sung khalah. Minung tampi thawi rawngbawltu pawl kan sim. Nangmah bulpak in ko Thlarau Thianghlim Jesuh Khrih na sungah a lalmi thawn pawlkomnak pehzomnak na nei lai hlan lo, na nunnak Bawipa Pathian phuangsuak aw thei lo ding. Voi tampi cu na lungawinak a siatsuahnak kha na sungah a nungmi Thlarau Thianghlim thawn pawlkomnak na nei lo ruangah a si. Zumtu unau, kan nunnak ah thupi bik America ram ah hin lennak dollar a si lo, motor ṭha, inn ṭha a si lo, tangka hlawh tam, hnaṭuan ṭha neih a si lo. Kan sungah a nungmi Thlarau Thianghlim thawi nun kha si. So, tuihsun ah zumtu unau pawl, nupi neimi pawl kha na nupi kha zarh khat sung bia lo in um awla innsungsang ziang nan bang ding. Ni khat cu lo ngaithiam men, ni hnih ni thumnak cu rawl lo son duh nawn lo ding. San hnik uh. Culo nan pa kha bia duh lo in um awla zarh khat sung bia lo in um awla nan pa cu mang bang ding. Nan pa kha bia lo, nan innhnen pa na biak tikah lungawi hnik ur ko ciamco la. Ziangtin lo ruat ding. Nupi nu pawl san hnik uh maw, taktak si. Na pasal kha thla khat sung bia lo in um awla innhnen pa, Mirang pa, Spanish pa na biak le lungawi ngaingai khir ciamco la. Ran upa hnenah report, kei pastor pa hnenah rak thleng mai nan pa cu. Ruat hnik uh, Thlarau Thianghlim kan sungah, Jesuh nan sungah ka um a ti. Thlarau in kan nitin te bia dah lo in kan um tikah, leitlun thil kan ngah tikah kan lungawi tuk. TV kan zoh hmanah, wrestling kan zoh, kan lungawi, kan ni kan khek. Leitlun thluasuak tangka paycheck tam deuh, overtime kan man, kan lungawi, kan khir rero. Jesuh Khrih Thlarau Thianghlim kan sungah ummi cu bia lo in kan um, ziangtin kan um thei, zumtu unau pawl. Kan biak lo Thlarau Thianghlim ti reh seh hlah uh a ti. Na nunnak lo uk seh, lal seh. Pathian hi sial kring cin vek, kanmah thluasuak petu vek ih men hman nawn ding a si lo, zumtu unau pawl. Pathian kan riahsiatter ding si bulpak unau, bulpak nunah. Biakinn sung ih kan tuahmi hi a ti. Micah bung 8, bung 6 cang 8 sungah, nan biaknak pawl ka ten tuk, nan thawhlawm pawl ka ten tuk, nan raithawinak ramsa pawl ka ten tuk, ka luak a suak tuk. Cumi hnakin thil pathum Pathian in nan hrangah a lo phutmi um a ti. Dingfelnak in nung awla duhdawtnak tlaihsan awla nitin te tangdor ten amah thawn nung tlang uh a ti. Nitin te amah thawi nung tlang ih amah pawlkom, amah bia ih pawlkomnak kan nei lo ahcun thil dang hmuahhmuah cu Pathian in a ten tukmi si. A thin a heng tuk. Capo thungai ka lo sim kha, na pasal ih bia dah lo in thla khat sung um awla rawl thaw ziangtluk na pek kha a thin a heng tuk ding. Rawl na pek kha amah zoh lo in pakan tin sek men awla. Hai na lawh kha amah zoh lo in ret men awla. Sa na barh kha amah zoh lo in barh men awla. A hnar kuat in barh ngah ke si. Ruat ṭhan uh, tuihsun ah ngun ngai tadi ka lo dil duhmi cu Pathian kan bia kan timi biakinn sung ih kan tuahmi cu tawp thlang uh si. Biakinn sung ih kan tuahmi lawng si khawm nawn lo, tawp phei uh si. Ziangruangah kan ram ah hin zumtu unau pawl kan nun kan ṭhanso thei lo. Kan sungah ziangruangah Bawipa Pathian phuangsuak thei lo. Zumtu unau pawl, kawhhran khuitawk khalah pastor pa le kawhhran upa, Khrihfa pulpit par ih thusimmi lawng a si lo. A thupi sawmi si tawk cu hmanrua pakhat fang a si. Nangmah nitin nunnak, innsungsang, Bawipa Pathian thawn pehzom aw ih na ra suak ih na thlarau thazaang cun na sungah thlarau lal biakinn sung na ra thlen ding ahcun mi in ziang an tuah si lo. Nangmah bulpak Pathian thawi pehzom awknak Pathian na biak tikah biakinn sung cu meisa alh vekin Pathian hmai rimhmui a suak a si. Amen. Curuangah cun na umnak kip ah Thlarau Thianghlim na innsung hi mi an ra lut tikah hi innsungsang cu a va nuam ve an ti ding. Chip kan rualpa Mirang pa rai in mi innsung ka lut tikah hi innsungsang ziang vek thlarau a um a si ti ka thei a ti. Thuphan si lo ding ka zum. Thungai a si ding. Anih a thawhthlak in sun tiang nai sun lan muangmuang cu a tam sawn a ti. Nitin cu stay ding a si lo ding nan thlacam rawl a ei lo zing lam hi. Zanlam lawng rawl, sun hnu lawng rawl ei ṭha. Thlacam ti prophet ka si ti mah cu. Ziang ka va ti, ti khale kei cun evangelist na si ka ti. Tutan ka sim a vak cu. Thlarau Thianghlim a um maw nan sungah thlarau sual a um maw ti kha theih theih si. Tawknak, elawknak, relsiatnak hmun an thlarau sual pawl a khat in an zam rero ti thei nan sungsang. Pathian thangṭhatnak hla nan sak ih Bible nan siar ih, hei, Pathian thangṭhat thla nan cam ti nan sungsang Satan thlarau sual pawl cun hla ra nan sungsang um ngam lo. Na mawṭaw sungah ṭong sia na ṭong ih, ṭong ṭha lo na ṭong ih, a si cun thlarau sual pawl na kara khi a dung ṭhang sungah a dung lam an to keu ti thei mi. Na mit na hmuh thei lo na. Na steering ke pa lo ngawn sak, caan caan le mit tai ding ve lo ngawn sak rero ding. Na khuaruahnak sungah Thlarau Thianghlim lal seh, na mawṭaw sungah Thlarau Thianghlim lal seh, na inn ah Thlarau Thianghlim lal seh, nan pawlkom awk tikah a bu nan tokhawm Thlarau Thianghlim lal seh. Cutikah Thlarau Thianghlim nanmah hmangin a nung ding ih Thlarau Thianghlim mangbangza thilmak tuah ding. Minung pakhat na ton tinten Bawipa Pathian in keimah hmangin hi nu hi pa hrangah ziang si a tuah duh. Hi nu hi pa ziangtin ka bum ding ti lam si lo. Hi nu hi pa hrangah ziang si thil ṭha ka tuah thei ding. Bawipa in ziang si a tuah duh timi ka zoh ding. Na kiangkap sangka lo king ve ten ka sim ringmi ka sim sal ding. Sangka lo kingtu pohpoh nangmah thawn pehpar in duhmi a nei tinak si. Ṭulmi a nei tinak si. Cumi cu pa hnenah Bawipa keimah hmang ziang si a tuah duh timi ka zoh ding si. Kawhhran sung tla tuiṭum kan rel tikah kawhhran minung tampi cun kawhhran an buainak tampi bik cu zo in thu nei bik timi an buai ṭheu. Kawhhran pastor maw lal deuh, upa maw lal deuh, chairman maw lal deuh timi. Nubu le mino lakah, lo le ni mino le upa lakah thuneihnak vek tla an cuh ṭheu. A lal bik cu kan Pa Pathian Jesuh Khrih a si. Kan lu cu Jesuh Khrih a si. Amen. Curuangah cu thu kan rel tikah zo ih thu, zo ih duhnak in a feh ti si lo. Bawipa Pathian Thlarau ih duhmi ziang a si. A theitu an um sin Thlarau nauhak te khal in sim seh, a thu in kan feh ding. Nauhak te thu si lo, Thlarau Thianghlim thu si. Pastor pa lal si lo, chairman pa lal si lo, zo Thlarau Thianghlim in zo hnenah thinlung a pek, duhnak pek, Pathian duhnak zo hnenah a lang. Cumi cu lal sawn ding si. Nan innsungsang kha nupi pasal ih lal zo a lal bik ti ding um lo. Pi kan ei pek te ah, tulai san cu khuahlan dah cun nunau hi zero an lal ih mipa za za an lal ti si. Tu cu san a thleng zo ruangah 50 50 nan lal ding in ti. 50 50 kan lal ih bik le bak kan ti aw ciamco si kan cem si mai. 50 le 50, 100 le 100 um lo. Za ten zero zero. Zohman a lal kan um lo. Pathian Thlarau lal ding kan innsungsang. Amen. Nunau, mino lakla nan pawlkom la, nubu lakla, thu upa lakla, thu nan la, Bawipa in ziang a duh. Kanmah lakin Bawipa in ziang a tuah duh. Kan sungah lal le a bu lak committee sung kha Thlarau a lal tikah cun mangbangza huham cahnak hna a ṭuan ding. Amen. Curuangah cun leitlun ah ṭih ding pakhat te hmanh phan ding kan nei lo. Leitlun ah Pathian in amah hnak ih cak deuh zianghman a sersiam lo. Buainak Pathian in a phisin thei lomi zianghman um lo. Na natnak a tidam thei lomi zianghman um lo. Curuangah cun Bawipa Pathian in thla kan cam ih kan dam hrih lo cun Bawipa ka natnak hmang nangmah ih hmin sunlawinak thluasuah na pek zo ruangah lungawi thu kan sim kan ti ding mi si. Harsatnak ka ton laimi hi Bawipa la kiang awk tiah ka lo dil lo. Harsatnak ka tonmi hi thluasuah na can ti ruangah lungawi thu ka sim, cumi thla ka cam ṭheu mi si. Ka duhnak a famkim lo ruangah Bawipa na hmin thangṭhat si ko seh. Ziangahtile nangmah ih duhnak famkim ti ka thei ruangah na hmin ka lo thangṭhat si kan ti sawn ding mi si. Zumtu unau pawl, America ram kan thlen tikah minung tampi cu food stamp kan ei dah ning, a ei dah lo hman kan um ka zum lo, America thleng pawl. Food stamp kan eimi khi ningzah ding um lo, kan har caan ah ei ding si, bawmnak kan dil mi si. Cun food stamp kan eimi khi kan innhnen pa ih tax a pekmi kan ei rero ti kan theih ding a ṭha. Kan innhnen pa in tangka sung tax an phiatmi khi coya a lut ih coya in khami kha tax kan ih nei lo pawl, tasam pawl in pekmi si. Cuvek thotho in tui Social Security tax nan a lo lak cangmi khi nan innhnen putar pawl an ei rero. Putar pa na hmuh le ka tax hau ka na ei ti men ah. Amah mi si, hei putar pa, hei keimah tax pek men ka na ei rero. Damsa aw ti men ah. Zumnak lam khal si la zo ni ko. Biaknak lam ah tisa lam khal si la. America ram ah food stamp kan tlak sim kan ei ding mi ṭha. Kan ih kan first generation tui nu le pa warehouse hna kan ṭuan sung cu kan ei tla ṭul thei men, kan tar tikah. Kan ei tla ṭul thei men, kan dinhmun zongah ningzah ding a si lo, cumi cu nautat ding zianghman lo. Sihmanhsehlaw kan kei din kan theitu, midang hrangah tax pe theitu tampi thluasuah luansuahnak kan si ding kha kan zuam ṭul. Cumi lawng si thlarau lamah mi simmi lawnglawng a ring ringring cu food stamp ring ih nung vek hi kan si. Mah ih ṭuan suah tum lo, kan ṭuan rero nain kan income a mal lo kan eimi si. American ram ah tampi hna ka ṭuan rero, mah ih ṭuan ih ṭuan paih lo lawlaw nung. A coya bawmnak lawng an ring ih an ṭuan le an suak cingcing, a coya hna na ṭuan lo le food stamp kan lo pe nawn lo ding an ti. An ṭuan khal le a pu mawh ding an hawl an suak cingcing. In fire an ti. Na ṭuan ding an hawl kan ngah thei lo an ti. A coya bawmnak ring. Nunau nu pakhat tla cu nautatnak si lo, Pathian ngaithiam. Fate pariat a nei. A pa kha hrekkhat cu thei lo. A coya bawmnak amah khal a ngai, fale khan a 1500 ngai, food stamp a 2000 lai maw ngah. Zianghman poisa nan hnaṭuan kha tum dah lo. Cutin food stamp a coya bawmnak ring a um. Minung tam tuk, a million, million sawm ziat si maw, million ziangzat si maw, America ram ah food stamp ring. Hnaṭuan paih lo pawl. Thlarau lam khal ah zo ni ko, food stamp ring vek ih thlarau lam ah mahte Pathian thawi dawr dah lo. Bible thianghlim hi ṭhanso tum dah lo i mi sim cawk lo lo a ring kan um. Nan hmu zoh thiam dik uh. Pastor pawl in an ra sim i, evangelist pawl zarhkhat tu, zarhkhat sung ni thum ni li thuthang ṭha an sim cu kan nuam zet. Hallelujah, amen, an ti. A sual maw, sual lo e, ṭha tuk. Asinan ṭhan i ṭhan ti nei dah lo. Danglam ti nei lo. An tlan hnu cun thlakhat hman kan dai nawn lo. Kan danglam thei lo. Ziang ruangah food stamp ei vekin mi hnen i thluasuah donmi lawng kha i kan duh ruangah a si. Kanmah rori sung ihsin minung tampi hrangah thluasuah lonak nei kanmah Pathian thu i bulpak in kan ei thlang thei. Amen. Bulpak sin nung thlang a si. Nangmah te Pathian keimah rori thluasuah pek lo cun ka nunnak tu ni laksak sawn aw. Hi lei cun sualnak i midang ri nin ka duh lo. Nangmah ka lo nei duh si. Thla ka cam ning Bawipa, ka nunnak hi nangmah lo lei cun nunsan ka nei lo. Nangmah duhnak hrang lawng ka nung si ti thla cam thlang si. Kan ram ah zumtu kan si kan ti, ziangmah buainak, u le nau sung le khat tiang dodal awknak, huat awknak a tam tuk. Kanmah san i kan thleng lo cun kan tesinfa tu hna an sual sinsin ding. America ram ah fale pawl i, American pawl an timi cu ziang ti. An duh lomi fale pawl in, American i ṭhanglian nauhak pawl in nu le pa hnen an kir, an um duh lonak pakhat cu ziang si te, relsian awk gossip a tam tuk an ti. Korean pawl, Mirang, leitlun miphun tintian hitawk an ra. Cumi pawl timi cu America ṭhanglian pawl in a sign lo pi, none of their business, nu le pa pawl lakah remawk lonak tam tuk. An lak i um kan paih lo an ti. We don't want to hear gossip, slander. Mi relsiatnak, thangsiatnak, mi siatnak rel lo kan hna in kan thei paih lo an ti. Biakinn an simmi cu a dang, an inn an nundan dang an ti. An hnen khawm ṭhathnemnak um lo, kan nunnak thlengnak ziang um lo ti. Zumtu unau pawl, biakinn sung ziang kan tuah timi si lo. Nangmah i na zummi kha innsungsang na nunpimi sawn khan minang nunnak kha thleng sawnmi si. Nangmah sung sin tinung ka, ai, kei tinung a intu pawl cu an sung tinung a luang suak ding a ti. Curuangah cun nitin i kan nunnak innsungsang khuitawk lamzin par Bawipa Pathian Thlarau kan sung a luang suak ding. Kan kai kan ṭongmi hrimhrim kha a thianghlim lomi, negative a silam hrimhrim kha ziangtik hmanah a ṭhathnemnak suahpi lo ding kha ṭong nawn lo dingmi si. Curuangah ka sim ṭheu ka voi tampi cu kan kai kan ṭongmi hi Pathian in thluasuah na sung ihsin minung tampi thilmak tuah ding a luansuah na kai suakmi khal kha thluasuahnak a si ṭul. Kaa pakhat in thluasuahnak le camsiatnak a suak tlang thei lo. Minung pakhat Pathian in hmuihmel keng sersiammi na camsiat ciah cun nangmah i kaa lala in Pathian hmuihmel keng sersiammi minung pakhat kha thluasuahnak na kaa ka hman thei nawn lomi si. Amen. Amen. Na kaa lala in minung pakhat na camsiat i mi an mual ma phoh rero si ahcun khai na kaa lala kha hmang in Pathian midang thluasuahnak hmang thei lo. Voi tampi cu ka relmi a dik sisi kan ti. Ka relmi hmaan sisi. A hmaan le hmaan lo ka thupi mi si lo. Na kaa ihsin thluasuahnak sim a timi ka thupi sawn mi si. Noah kha rak itthat tikah a tawlang hei hei in a rak itthat zu ri, sabit ti ri. A dikmi si maw? Dik e, thuphan a per lo. A fapa in a dikmi rori kha va feh, a nau le unau pawl a va sim tikah ziang a cang, na tesinfa tiangin na unau pawl sal an cang ding a ti. A relmi dik maw? Dik e, a pa cu itthatmi sisi. Thuphan a per lo pi si lo. Voi tampi cu thungai rori hi kan kaa in kan suakmi thudik a si nain hlawknak um lo. Minung pakhat sinak namthlaknak, mualphonak kan ṭong tikah kan kaa hi camsiatnak ah cang. Kan kaa hi camsiatmi thluasuahnak ah thla kan cam khalah damnak um thei nawn lo. Kan thusimmi khalah a nung thei nawn lonak si. Kanmah hmangin kan nunnak, kan fale te nunnak a thleng thei lonak si. Curuangah cun a sia a ṭha lo hrimhrim kha leitlun na thih tiang kha pawl kha um ringring ding. Leitlun ziangtik hmanah famkim na, kohhran kha famkim dah lo, na innsungsang kha famkim dah lo ding. Khami lakah kanmah nunnak ihsin, kan kaa ihsin, kan khuaruahnak kha thil ṭha lo kan hmuh tikah ka sim ringmi ka nolh sal si le, Bawipa keimah hmangin ziang hai tuahsak ding. Kohhran kan umnak hrangah Bawipa keimah hrang ziang thil ṭha na tuah ding, thluasuah tampi luansuahnak ka nunnak, ka ṭongkam, ka nunnak hi hmang aw. Tuicun nauhakte pawl thla an cam vekin hmur in tuahsakmi, kan mit in pekmi le ziang kan nunnak hi Bawipa Jesuh Khrih a kut a ke, a mit a hnar, a kaa kan si dingmi si. Amen. Cutikah hi kohhran pulpit par kan simmi lawng si lo. Nangmah i nunnak, nangmah thawi pehtlaimi hmuahhmuah nunnak kha khai a rah a tlai kha an ei tikah thilmak tampi Jesuh Khrih in kanmah nunnak hin kan pawlkom sung, kan innsang sin, kanmah bulpak nunnak sin minung tampi thluasuahnak in hmang ding a si. Kanmah kohhran sungah Bawipa thluasuah in pe aw tiah thlacam ding hnakin Bawipa kanmah kohhran hmangin minung tampi thluasuah pe aw tiah thla kan cam ding. Kan innsungsang Bawipa thluasuah tampi in pe aw ti hnakin kannih cu thla nan cam tikah ti, Thla nan cam nanmah tisa duhnak in nan dil si. Thla nan ting nan ngah lo. Ziangtin nan tisa duhnak nan ngah, nan tisa duhnak ah hrangah nan hmang tum a si. Thla kan cam Bawipa hnaṭuan ṭha pe aw ti. Hnaṭuan ṭha kan ngah le kan ngah mal deuh pawl kha nautatnak kan hmang. Hnaṭuan ngah thei lo pawl nautatnak. Thlarau lamah kan taima Bawipa Pathian zaangfahnak in kan fel vivo si, kan nak fel lo pawl nautatnak kan hmang ṭheu. Zoh neu, zoh tleunak an ti maw? Bawipa nih zoh tleu lo ti ve. Midang zoh tleunak kan hmang. Kannih tu nunnak Bawipa Pathian tu cu in hman duhmi cu nan dilmi hmuahhmuah ka lo pe ding. Minung tampi kan tuahmi hna thilmak tampi nan tuah ding a si. Cun tu cu ka lo sawm duhmi cu zumnak i Jesuh Khrih a thluntu, zumnak i Jesuh Khrih a ratu kan zaten kanmah lawng hi diriam ding i keimah hi mi lakah mi ṭha ka si takah, kohhran upa ka ṭuan takah, nubu upa ka ṭuan takah, mino upa ka ṭuan takah, thawhlawm ka pek hman takah, ka innsang kan ṭhat takah a si lo. Bawipa Pathian in ziangha minung tampi hrang thluasuah in pek lo. Hi khuaram kan thlen tikah, ramsung kan tantami leitlun pumpi hmun tin tiang ah, kohhran lenglam tiang ah, Bawipa Pathian hi kohhran hmangin, keimah nunnak hmangin, ka innsungsang hmangin Bawipa thluasuah ziang na tuah, thilmak tampi na tuah, tuah. Ka nunnak nang rung la law tiah ka nun hlan thar sal u sih. Tuisun zumtu unau pawl, nan dilmi hmuahhmuah i nan ngah lomi um ding. Sihmanhsehlaw tuisun ah taksa damnak a ṭulmi siseh, thinlung damnak a ṭulmi siseh, leitlun nan dilmi hmuahhmuah, nan dinhmun cekci kha Bawipa Pathian na rak keng si ahcun, thluasuah malsawm a cangter ding i, leitlun ah nga 50 le nga pahnih tein minung thawng tampi Pathian Jesuh Khrih rawl a dar vekin nang le kei kan neih sun te Pathian nih kan rak ken tikah mangbangza minung tampi hrang thluasuah malsawm a pek duhmi tuisun ah Pathian in theihtermi si. Tuisun nangmah dinhmun cekci kha Pathian in minung tampi hrangah a hman duhmi si. Na ṭul betmi um lo. Amah thluasuah cang, thluasuah tampi na sinak dingah na ṭul betmi um lo. Nangmah dinhmun cekci kha Bawipa na sungah a lal i na tisa duhnak sung nangmah amah Jesuh Khrih nan sungah ka um a ti vekin nangmah na sungah a nungmi Thlarau Thianghlim Jesuh Khrih Thlarau amah a cangvai ding kha kan nunnak a thupi sawnmi a si. Thla kan cam ta pei. Bawipa kan Pathian, tuisun ah kan in na fale tla na thu in theihtir sal i, keimah zumtu pawl cu ka tuahmi vek an tuah ding i hinak thilmak tampi an tuah ding a si tiah na simmi cu a nung a si. Ka min an dilmi hmuahhmuah cu ka lo pe ṭheh ding a tiah na ti. Pa Pathian a lo pek ṭheh ding tiah in kam ciami si Bawipa. Kan sungin hnaṭuantu Thlarau Thianghlim na thil ti theinak, mithi kaihthawh theinak, mina damter theinak le a um lomi umter theinak le a ummi kan ral nehnak siseh, kan sungah nungmi tuisun ah a takin kan nunnak ah nunpi thei ding in bawm hram aw. Taksa nunnak damnak a ṭulmi khal Bawipa tuisun ah nangmah in an dinhmun cekci an tawnmi, an hmuh tawnmi hmuahhmuah i thluasuah malsawm na canter zo rung aw ti kan sim. Thluasuah malsawm na cantermi nitin nunpi thei ding nangin kan hnenah a takin kan sungah lal hram aw la thu na sim hram aw. Thlarau Thianghlim hi kohhran tla na duhdawt i na fale te nunnak nang na humhim i tuni tiang lam na hruai ruang lo ti kan sim. Kan nunnak minung tampi thluasuah hrangah Bawipa nangin in hmang hram aw. Kan neihmi kan sinak vek cekci kan pawlkom le hi kan hmin kan nunnak pumplum Bawipa na kan ram ah kan rak hlan thar sal a si. Thlarau Thianghlim nang rung lalin nitin kan nunnak thluasuah luansuahnak, tinung luangsuah minung tampi nunnak an ngahnak dingah kan in na fale unau za tla tuisun ah in hruai rung lo thu simin Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen.